Salut à tous, bonjour à tous. Alors, aujourd'hui, je vous montre ma recette de crêpes, un bon petit déjeuner. Voilà, là j'ai le beurre, j'ai la farine, j'ai le sucre vanillé, j'ai le lait, j'ai le sucre et un œuf parce que je le fais vraiment en très petite quantité. Là, j'ai le sel. Donc, je fais environ 10 crêpes. 10 à 12 crêpes. Pour cela, j'ai besoin de 100 g de farine, mais vraiment pas beaucoup de farine. Là, j'ajoute mon sucre à peu près 30 g, parce que je ne voulais pas que ce soit beaucoup sucré, que je vais accompagner avec le Nutella. Voilà, j'ai ajouté mon sucre vanillé et là, j'ajoute une pincée de sel. Donc, je tourne le tout, parce que je vais sec.